5, Ewangelia według świętego Łukasza 17:7-10. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy wróci z pola: pójdź i siądź do stołu? Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy dziękuję słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak mówcie i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono. Słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Rozważanie. Panie Jezu, my już nie żyjemy w czasach sług i służących. Już nie używamy i nie rozumiemy słowa służba. A przecież to słowo jest tak ważne. Maryja nazwała siebie pokorną służebnicą. I ty powiedziałeś o sobie, że jesteś tym, który służy, który nie przyszedł po to, aby mu służono, lecz żeby służyć. Święty Józef był takim pokornym sługą, który wykonywał dobrze to, co do niego należało. Rachunek sumienia. Dzięki ci, Boże Ojcze, że dałeś nam przykład miłości, która wyraża się w pokornej służbie. Dałeś nam Jezusa, Maryję i Józefa. Dziękuję ci za rodziców, którzy służyli nam w dzieciństwie. Czy podziękowałeś tym, którzy służyli tobie bezinteresownie, zapominając o sobie samych? Przepraszam cię, Panie Jezu, że ciągle spodziewam się i oczekuję, aby mi służono, a sam jestem cały czas taki interesowny. Czy dobrze wykonujesz swoje obowiązki? Czy swoją pracę traktujesz jako służbę, czy tylko jako zarabianie pieniędzy? Czy umiesz zejść w cień? Czy nie wykorzystujesz wiary i Ewangelii do zdobycia popularności, znaczenia lub swojej chwały? Czy masz świadomość, że jesteś tylko narzędziem, nędznym sługą? Proszę cię, Duchu Święty, napełnij mnie duchem pokory i służby, abym wszystkie moje zajęcia i prace wykonywał dla ciebie i na twoją chwałę. Święty Augustyn mawiał: jeśli Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko inne jest na swoim. Chcę swoim życiem głosić: nie nam, Panie, nie nam, lecz twemu imieniu daj chwałę i cześć. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, kocham was. Ratujcie duszę. Święta Maryjo, pokorna służebnico Pana, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Aniele Boży, stróżu mój,